Abi selamlar, günaydın herkese. Buradan kaldık. Couchsurfing gibi. Bir köpecik var burada böyle tatlış. Yatağı açması yasak da çıkıyor. Neyse bugün Fuji dağının eteklerinde dolaşacağız. Hadi gidelim, uyanalım. Yeni kıyafetlerimize günaydın. Mountain. So close. Where is Jackie? My niece. Abi bize kıyafet ver. Abi bugün Fuji Dağı'nın zirvesine yakın bir yerlere çıkacağız. Otostop çekelim hadi. Abi bugün Fuji'nin ölüm ormanına gideceğiz. Suicide Forest diye geçiyor. İntihar ormanı daha doğrusu. İnsanlar bu ormanlara gidip intihar ediyorlar. Japonlar yılda 25.000 kişi intihar ediyormuş. Şimdi oraya gitmemiz için 35 kilometre falan yolumuz var. Buradan düz otostop çekmemiz lazım. Başka hiçbir şey yok. Otobüs falan hiçbir şey yok. Fuji Dağı şu ortada. Şu buluttan gözükmüyor ama etrafında şöyle dolaşacağız. Arkadaki ormanda ölü insanlar var. Öyle diyeyim size. Belki denk geliriz. Thank you. Teyze burada çekmeyin, ileride çekin. Arabalar dönüyor buradan. İleri gidiyorsun. Abi bu yoldan otostop çekmemiz lazım. Böyle bir yer burası. Yok abi, Japonya'da yok ya. İkinci denememiz bu da yani. Yok yine yarım saattir kimse almıyor. Benden mi ondan mı kaynaklı çözemedik. Hi. Nurusawa Ice Cave. Nurusawa Ice Cave. It's okay. You can sit. Arigatou gozaimasu. 私は韓国人。私タイです。タイ？サワディカップ。サワディ。サワディカップ。カップンカップ。Taylandlıymış. Kapunka, kapunka. Okay, bye bye. Bye bye. Kapunka. Abi otostopta kimse almadı en son aldı biri, sevindik, o da Taylandlı çıktı. Kapunkapa devam yani. Taylandlılar hala iyi. Abi biz bugün Fuji'yi görebilecek miyiz bilmiyorum ama Fuji burada. Fuji Dağı Japonya'nın en ünlü dağı. Ama çok bulutlu ya. Normalde buralarda bir yerde, ya şurada ya burada, ama çok bulutlu olduğu için göremiyoruz. Bir dinlenme tesisi gibi bir yerde indik biz otostoptan. Bu intihar ormanları buraya yakın. Bir 2 kilometre falan yürüyüp oraya gideceğiz. Bir tane de buz mağarası var. Buz mağarasına çok yakın. Şimdi gideceğiz oraya. Ceset arayacağız mı diyeyim, ne diyeyim artık. Bir şeyler arayacağız. Umarım bir şeyler buluruz ya da bulamayız mı bilemedim lan. Ne almamız, ne vermemiz, ne diyorum ben. Neyse, gireceğiz ormana, bakacağız işte ölü var mı yok mu, biri intihar etmiş mi. Tek korkumuz, eğer birini görürsek böyle düşünüyor ölmek için falan, ne yapayım ne edeyim, ağlıyor mu ağlıyor, acaba ne yaparız diye birbirimize sorduk. Sonuçta Japonlar İngilizce bilmiyor, biz de Japonca bilmiyoruz. Hiçbir şekilde iletişim kuramayız, o yüzden bence ses çıkarmadan, bilmiyorum ya, o durum başka. Bu arada insanlar bu ormanları intihar etmeden önce kafa dinlemek için kullanıyorlar. Gidiyorlar kafa dinliyorlar. Eğer işin içinden çıkamıyorlarsa gidip intihar ediyorlar. Çıkabiliyorlarsa etmiyorlar. Öyle bir orman. Yani kafa dinleme ormanı ama çok ölü bulunmuş yani. Yılda 25.000'e yakın ölü veriyormuş, intihar veriyormuş Japonya. Genel olarak, genel jungle'larda. Abi intihar ormanında dolaşırken, yani girecek bir yer ararken böyle bir işaret bulduk. Havada intihar etmiş bir kurt, tırtıl. Örümcek ağı ipine salmış kendini boğazından, sallanıyor burada abi. Örümcek ağı ipiyle intihar etmiş kurt. Ormanın ruhunda var. Görüşürüz kurt. Abi böyle terk edilmiş evler var burada. Söylentilere göre sahipleri intihar etmiş. İntihar jungle'ının ruhundan falan diyorlar. Efsane mi gerçek mi bilmiyoruz ama boş yani evler.
Abi burada bir tane mağara var. Mağaranın girişi böyle. Ice Cave diye geçiyor. Buz mağarası. Bir fiyat falan soralım diyoruz. Neymiş ne değilmiş. Çok pahalıysa girmeyeceğiz bakalım. Abi sorduk fiyatı da 6 dolar kişi başı. Dedik girmeye gerek yok. Boş ver yani. Ne gireceğiz. Gidiyoruz. Abi ev sahibimiz bize böyle kurabiyelerden verdi. İçinde fıstık ve bal gibi bir şey var. Bayağı iyi. Çok kötü gözüküyor ama tadı çok güzel, sağ olsun. Abi ormana giden bir yol var. Biz orayı deneyelim dedik. Sonra ormanın içine doğru sızacağız. Şimdilik böyle devam edelim. No, this is right. Left. Why? We will look at this. This way. This way. We can go this Where way. you die? Let's go that way. Abi böyle ormana doğru iniyoruz. Abi gidiyoruz ormanın içine doğru. Abi bu arada Fuji Dağı'na yakın ormanımız, intihar ormanımız Aokigahara. Aokigahara ormanı diye geçiyor. Aokigahara ama map'te tabii ki intihar ormanı diye yazmıyor ama internette şey yaparsanız görebilirsiniz. Böyle buradan abi insanlar iniyor aşağıya. Sağa sola dağılıyorlar. Düşünüyorlar ormanın içinde. Ulan 5000 dolar borcum var, ölmeli miyim, devam mı etmeliyim bu hayata diye. Sonra diyor lan nasıl ödeyeceğim? Öleyim gitsin diyor. Böyle bir yer burası. Bakalım ne bulacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz. Devam edelim. Abi birileri böyle pembe işaretler bırakmış buralara. Ne yazıyor bilmiyorum. Yol acayip yağmurlu, darmadağın. Şurada yol hakkında bir şey yazıyor herhalde. Onu bağlamışlar. Neyse aşağı doğru iniyoruz, gidelim bak. Abi hava biraz soğuk. Ev sahibimiz bize eldiven de vermişti böyle. Parmak izi de bırakmayı. Böyle ormanda dolanıyoruz şu an. Eğer kaybolursak kaybolma riskimiz çok yüksek. Çünkü yollara ağaçlar çökmüş, yağmur yağıyor, çamur derken taşlarda yosunlar çıkmış artık, o kadar yağmurlu. Kaybolursak sadece güneye devam etmemiz lazım. Bende pusula var. Orman içinden güneye doğru yürüdük mü ana yola çıkarız yani büyük ihtimal. Devam. Bakalım intihar eden biri var mı yakın zamanda. Şimdi abi aslında biz yürüdük bayağı da bu tarz şeyleri bulmak zor. Sonuçta birinin intihar etme olasılığı düşük. Etmişse de onu başkasının bulma olasılığı büyük. Yani düşünüyoruz, eğer biz intihar etmek isteseydik ne yapardık diye. Eğer arabam olsaydı yolun kenarına çekerdim. Ormanın içine dalardım. Biraz yürürdüm. Şurası düzgün bir yol. Bu haritada gözüküyor bu yol. Biraz yürürdüm. Kafam eserse dalardım ormana. Artık ip mi bağlardım ağaca? Bir yerden mi atlardım? Nasıl olurdu bilmiyorum ama burada insan nasıl intihar eder? O da meşhur. Herhalde ağaca ip bağlayıp sallardım kendimi. Düşünüyoruz bakalım, biz düşünüp bir yol, bir çare bulmaya çalışacağız. Ağaçlara bak ya. Yola bak. Kafamıza düşeceğiz. İntihar etmek istemesen de kafana düşse ölürsün. What is it? Wood? İlginç bir yer orası ya. Abi ormana girdik, başlıyoruz aramaya. Olunca devam edelim. Abi biri kendini yakmış burada galiba. Baby, come. Hey, come. Abi biri kendini yakmış ve yıllar önce sanırım. Yani burada kemik falan çıkabilir. Let's go inside. Baby, if it's in here, it means somebody burned in here. What is from here? He just walk and come here and burn. At night, nobody's. Let's go inside more. Let's try. Abi gaz, ben ümidi kesmiştim bulamayız diye de gaz şeyini bulunca ümitlendim lan. Gaz şeyinin orada ne işi var? Biri kendini yakmış bildiğin. Kemik memik arayayım dedim de bulamadım. Biraz daha devam edelim bakalım. Baby, I'm sure somebody died in here. Did you see it? Quarantine area. Did you see? Yes. For what? I think somebody died in here and they just covered with this. The police are covered with this. Keep out. Did you see? Ah, yes, I saw it. Abi biri burada intihar etmiş.
Ama polisler bulmuş adamı. Baby, I'm sure. Here. Yeah, here. I think the same guy maybe. This one. He just burned. But it's so old. We can follow these things. Okay, let's follow me. Let's walk a little bit more. Abi karantina bölümü burası. Yani adam burada intihar etmiş. Bedeni bulamayız bence. It's finished. It's finished. It's like this way. Abi bu bölgede. Adam yakmış kendini burada. Let's go more inside. Okey bebe. Bu birinci kanıttı abi. Kemik falan bulamayız bence. Çok eski duruyor açıkçası. It's just wood, I think. Baby, there is something to it. Abi buraya birileri gelmiş. Garanti. Bu şeyle alakalı mı acaba? Cesetle alakalı mı? Polisler herhalde bir şeyler içmişler. Bak burada şişelere 4 tane şişe var abi. Aynı şey. What is it? Ve what is it? Kind of alcohol or something? It just looks like a water. It's mean maybe police drink this, no? So many same things. It's mean they are group. What is it? Let's ask. Baby, it's so old. Inside of there is plant. Did you see? Yeah, I saw it. Let's ask to Eddie what is it. Let's take a photo. And let's ask to Eddie. Okay, fotoğrafını çekip Couchsurfing sahibimize soracağız. I think forest never throw garbage in the forest. How did you know that? Abi bunlar kesin polis. Burada kahve falan da var. Devam edelim. There's nothing. Birkaç pet şişe daha bulduk. İçki falan böyle. Bilemiyoruz şimdi burada bir ceset varsa, polisler de yakalamışsa daha devam var mıdır yok mudur bilemiyoruz. Devam edelim mi, dönelim mi? Biraz daha devam bakalım. Biz yine çöp gibi bir şeyler bulduk. Bakalım neymiş ne değilmiş. It's not. It's trash. What is it? I don't know why it's in here. What is it? This one. But there's so many, baby. It looks like somebody make tent. There is two. Bunlar ne ya? Araba şeyi gibi bir şey. Baby. Do you know they cover to car with this? Somebody came here with this. Maybe for suicide. For sit maybe. Yeah, he just tried to sit in here with this. Aynen, biri burada oturmuş abi gelip. Bariz belli yani. Bu şey abi, arabanın ışığını engellemek için ön cama koyarsın ya, o. Niye burada derseniz, bana kalırsa biri gelip almış işte arabasının şeyini, buralarda oturmak için düşünmüş yani burada. Ne yapayım ne edeyim diye. Sonra yakmış mı kendini, ne yapmış adam. Nasıl intihar edilir ki? Asamaz da kendini, ağaçlar çok yüksek. Bilemedim vallahi. Burada yürümek çok zor ya. Bu Amazon'da falan ne yapıyor? Baby, I found it. What is it? It's garbage. How? No, it's not garbage. Really sorry. Abi çöp böyle ipucu tarzı bir şeyler arıyoruz da. Bir şey yok ya. Bilemedik yani, biraz bakınalım şimdi. Abi buldum yine bir çöp. Biri çikolata gibi bir şeymiş burada. Şunu bir dürteyim bakayım. Aynen. Biri enerji barı yemiş burada. Aç kalmış yani. Orman içinde yürümek zor, görmek zor, anlamak, çözmek, düşünmek, her şey zor. Devam etmeli miyiz, etmemeli miyiz? Nasıl geri döneceğiz, o da iş. GPS falan çalışmıyor ormanda. Abi ip gibi bir şey de buldum burada. Biri sanki böyle kendini asmış, intihar etmiş gibi bir ip. Ama
çıkmıyor. Çok eski abi. Burada imkansız ya bizim ceset falan bulmamız. Şuralarda çöpler falan var mesela. Belki bunları yine birileri sallamıştır da. Zor abi, birileri gelmiş, çöp atmış, intihar mı etmiş, geri mi dönmüş onu da bilmiyoruz. Anlayacağınız bulmak, aramak mantıksız biraz bana. İpucu bulursun da ölü nasıl bulacaksın? Orman 3 güne yutar, yağmur, çamur derken. Böyle çıkalım, hava da karardı görüyorsunuz. Saat 3-4 saattir arıyoruz bir şeyler. Anca bunları bulabildik. Dönelim diyoruz şimdi. Ormandan nasıl çıkacağız onu da bilmiyoruz. Biraz ova doğru gidelim. Böyle maceramızın sonuna geldik. Japonların harakiri yaptığı ölüm, intihar ormanları buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bak. Abi ormandan çıktık. Biraz rahatladık hava kararmadan. Yağmur da bastırdı. Hava bastı bir. Baksana ne kadar. Aslında kamera aydınlık gösteriyor. Aslında karanlık. Neyse. Diyeceğim o ki harakiri partimiz bugünlük sona erdi. Bu Japonlar hakkında bilgiler de vereyim. Grup intiharlar oluyormuş. Bir intihar ettikleri, ya intihar etme planı yaptıkları bir grup chat varmış. Web sitesi tarzı. Yalnız ölmek istemiyorlarmış. Korkunç bir şeymiş. Orada ölmek isteyen bir arkadaş varsa onları bulup birlikte intihar ediyorlarmış. Böyle bir efsane de var. İnternetten araştırabilirsiniz. Başka böyle harakiri parti dediğim gibi. Grup halinde kendilerini öldürüyorlar. Buna harakiri denmiyor tabii ki. Harakiri aslında bir suçları varsa kendilerini affettirmek için öldürmelerine harakiri deniliyor. Harakiri deniliyor. Fakat bunun da çok bir farkı yok benim için yani. Kendini öldürdükten sonra hiçbir şeyin anlamı yok. Yağmur bastı abi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.